Nug n ba sã nebã sẽn zãada wʋsg fãa lebg n ningda lame n gɛtẽ muhadarat sãnda sẽn maane sẽn nan pa kaoos meng kɔa, wala waazu bɛd-bɛda sẽn maan tɩ d nan pa kaoos kɔa. Yẽ lebg bũmb sẽn gilgd Yesu sora rãmbã pʋgẽ nund nebã fãa maan wãna n gɛtẽ. Wãnda fãa gilli yaa tʋʋm sõm sẽn dat ãdem-biiga nidg pãnga n tʋm neb ninsã me sẽn be Yesu soa pʋgẽ masã tɩ bãmb sẽn be be wã yaa neb to-yaa, yaa no-beedo, yaa kãabse, yaa rõdse, yaa tʋʋm-beedo, yaa saooga, yaa sẽn pa bãmba rãmbã b sõm n zoe Wẽnde. Wala zaab kãngã noorã bala yãmb sã n gesd Yesu so wã yaa yẽ gom-biisã la b yiisd wɛ. Yẽ la b na n répétd n kɔ tɩ gilgd n kɔ n pa yẽnde la b ningda waazu rãmbã tɩ maan wã tɩ neba kelgdẽ a sẽn sõsda wɛ. Neb me n na n ki tɩ b yaa b no-beeda n na n lebg n pa réseaux sociaux wã zugu. Wallahi neb n na n ki n leb Wẽnnaam nengẽ yã wã sẽn na n yiisd tɩ dũni wã rãmb kelgdẽ wã ad yaa yẽ wã la nin-maanega. Fo sẽn wat n bes yao bẽkdgẽ wã tɩ b yiisd fo sẽn ningd neb ma rãmba la fo sẽn rõt neba la fo sẽn kãabd neba tɩ fo bes yõ bẽkdgẽ wã tɩ yã wã n gilgd nebã nengẽ tɩ b get mosã la b tẽegdẽ a tɩ yã wã yɩɩs no-be neda. Wallah paam kaset n yaa wẽnga rẽn ket tɩ ratame tɩ d maan gũus kɔa. Réseaux sociaux wã yaa fo na n kiime la fo tʋʋm wã na n paam fo kiidame tɩ tʋʋmda pa be kɔa n pa yẽnde sã n kod n koe yaa t'a saada bũmb wa ye bala b wilgame tɩ wa bũmb yʋʋm fãa a lebgd n maana wãna a le lebgd n waame kɔ yãmb pa sat dɛ yeel nin menga fo menga moosda Wẽnnaam tɩ yella meng menem yʋʋmdã sã n wa satẽ fãa la b sẽn le lebg n yiisa tɩ nebã fãa lebg n yãnd tɩ b sũyã fãa sãam tɩ looge yʋʋm sã n le wa yaasa tɩ leb n yiis yaasa n bãende fo tʋʋm beeda mosã n gilgd bal kɔa rẽ tɩ fo menga bee Wẽnnaam neng la sã n yaa tʋʋm sõngo tɩ b na n lebsda yʋʋm fãa yaa sõma wɛ yaa da'wa yaa Wẽnnaam dĩin taasgo fo paamda a yel-sõmdã kɔa fo paamda a yel-sõmdã. Dẽn Wẽnna yẽegd yẽese, Wẽnna tuubd fãa gilli, Wẽnna yaafd fãa zũnub rãmba.